Alaristo. Ei. Ikonen Ari. Ja. Anteeksi. Jaa. Kiviniemi Heikki. Ei. Kärnä Tuomo. Jaa. Laine Kimmo. Ei. Markkanen Martti. Jaa. Nikleen Mervi. Ei. Nurminen Marja-Leena. Ei. Polvela Eino. Ei. Seimola Pertti. Ei. Seppälä Päivi. Ei. Sievänen Pirkko. Jaa. Tuominen Mirkka. Ei. Veijo Ahti. Ei. Vilman Pirkko. Jaa. Eli äänestys on suoritettu ja Heikki Kiviniemen esitys on voittanut äänen 10-5.